Борон заманда тирә-якта дан тоткан Абдулла исемле бер батша булган. Был батшаның Дандан исемле улы була. Был малай ай үсәһен көн үсеп, ел үсәһен ай үсеп, бик көсле һәләтле матур егет булып етә был батшалыкта бер саудагәр дә була. Ул ел һайын 10-11 ай буе сит илдәрдә хату итеп йөрер булган, кайткан вакытта батшага һәр вакыт бүләк алып кайтыр булган. Бер вакыт шулай сит илдәрдә йөреп кайткас, саудагәр Абдулла батша эргәһенә барган, һәр вакыттагыса уның батшага бүләкләре булган. Батша менән Данданга сит илдәрдәге яңалыктарны һөйләп беткән дә, булай тигән: улымды сыгарып тор. Мин һиңә бер нәмә күрһәтергә теләйем. Дандан сыгып киткәс, саудагәр батшага бүләген бирә. Был бәләкәй генә һандык икән. Һандыкты асып ебәрү менән батша бик һылыу бер кыз һүрәтен күрә. Үзе карт булуына карамастан сак акылдан язмай саудагәр кайтып китә. Батша был һандыкты башка асып карамаска ант итеп, төрле бүләктәр менән тулган келәтенә индереп бикләп куя. Дандан атаһының бүләкте күрһәтмәүенә бик нык гаҗәпләнә, уйга кала, уйлай да атаһына өндәшмәй генә бүләктәр келәтенә инә. Унда әлеге кунданы эзләп таба, уны асып карай, һүрәттәге һылыу кызды күреп, уга гашыйк була. Шул көндән алып, егет ашау эсеүдән яҙа, көндән-көн ябыга башлай. Батша быға бик аптырай. Улым, һине ниндәй ҡайғы баҫты, ниңә борсолаһың, тип һорап ҡарай. Дандан бер ни ҙә әйтмәй. Дандан ҡумтаны үҙ бүлмәһенә индереп ҡуя. Шул һүрәткә ҡарап ҡына күңелен йыуата. Батшаның бик аҡыллы бер хакимы, кәңәшсеһе булған. Берҙән-бер көнде Дандан ошо хакимгә барала, бер кешегә лә әйтмәҫкә ҡушып, үҙ хәле тураһында һөйләп бирә. Хакимдән ярҙам һорай. Хаким Данданға был ҡунтаны килтереүсе саудагәрҙе табырға ҡуша. Дандан саудагәрҙе эҙләп сығып китә. Эҙләп табып, өйөнә барып керһә, ул саудагәр күптән түгел генә тамағына балыҡ ҡылсығы ҡаҙалып үлеп китте. Шул тиҙәр Дандан башын түбән эйеп ҡайғырып хаким янына ҡайта. Хаким Данданды йыуата. Кисекмәҫтән юлға сығырға кәрәклете әйттән йыл аръяғына сығыу өсөн ҙур кәмә эшләтергә, юлға алтын төрлө аҙыҡ-түлек алырға, был турала бер кемгә лә белдермәҫкә ҡуша. Дандан атаһына әйтмәй генә бер бик яҡшы елкәнле кәмә эшләтә, ҡорал ала. Шунан хаким менән икеһе юлға сығалар. Диңгеҙҙә бер аҙна ваҡыт барғандан һуң яр ситенә туҡтап ял итәләр, һыу алалар да юлдарын артабан дауам иттерәләр. Былар бара торғас, диңгеҙҙә бер утрау күрәләр. Дандан хакимгә ошо утрауға тейеп китергә тәҡдим итә. Улар шулай эшләйҙәр ҙә ярға баҫҡас, былар алдарында ғына бик матур баҡсалы бер ҙур йорт күрәләр. Дандан күп уйлап тормай ҡунтаһын алып, ошо йортҡа йүнәлә. Дандан йортҡа ингәс, йорт хужаһынан иҫән-аманлыҡ һорашҡандан һуң, үҙенең ҡайҙа ни өсөн барыуын әйтеп бирә. Шул ерҙә йорт хужаһы стенаға ҡоролған шаршауҙы асып, унда төшөрөлгән ҡыҙ һүрәтен күрһәтеп, былай ти: мин бына 30 йыл ошо һүрәткә ҡарап күңелемде йыуатам. Һин йәш ғүмереңде заяға үткәрмә, ҡыҙҙы эҙләп тап. Дандан һаубуллашып сығып китә. Хакимгә барыһын да һөйләп бирә китәләр. Былар тағы китәләр, тағы бер аҙна юл үтәләр. Бер ярға барып һуғылһалар, балыҡсы ултыра. Ҡайҙан, кем булыуын һорашалар. Ҡарт ошондағы ҡалала йәшәп, ғүмере буйы балыҡ тотоуын әйтә. Ниңә улай тигәс, һөйләп бирә. Мин бер балыҡ тотһам, бер аҙна тик йәшәйем, ти. Беҙҙең батшаның бик һылыу бер ҡыҙы бар. Был ҡыҙҙы ҡоҙалап 19. Батшалыҡтан һәр береһе үҙ ғәскәре менән 19 егет ҡалала ята. Бына шуларға балыҡты һатып көн күрәм. Был ҡыҙ егеттәргә аҙнаһына бер генә сығып күренә. Ти шул саҡ егет бабайға үҙендә булған ҡыҙ һүрәтен күрһәтә. Бабай был һүрәтте ҡарағас та былай ти: был ҡыҙ әле биҙгәк ауырыуы менән ауырыған сағында төшөрөлгән. Хәҙер уны күрһән һушын китәр. Ҡыҙҙың был ҡалала йәшәүен белгәс, егет балыҡсыға бик күп аҡса бирергә вәғәҙә итеп, яҡшы фатир әҙерләргә ҡуша. Балыҡсы уның һорағандарын үтәй. Дандан шулай 1-2 көн нисек ҡыҙҙы күрергә икән тигән уй менән ҡала буйлап йөрөй. 3-нсө көндө ҡала буйлап йөрөгәндә, кем дә кем Нәркәс исемле ҡыҙҙы күрергә теләй. Батша һарайындағы матур баҡсаға барығыҙ, тик ғашиҡ булып ғүмерегеҙҙе заяға үткәрмәгеҙ, тигән тауышты ишетә. Дандан хакимгә ҡайтып әйтә лә Нәркәсте күрергә тип баҡсаға китә. Дандан баҡсаға барып ингәндә, теге батша уландары күптән инде үҙ урындарын алғандар, ти. Бөтәһе лә түҙемһеҙләнеп ҡыҙҙың күренеүен көтәләр, ти. Бына бер ваҡыт ҡара болот аҫтынан сыҡҡан ҡояш кеүек баҡсаға Нәркәс сығып баҫа. Ҡыҙҙы күреү менән егеттәрҙең барыһы ла иҫтәре китеп, тәгәрәшеп, бөтә егеттәрҙе күргән Нәркәс улар янына килеп барыһына ла иҫкертә торған дарыу иҫкәтә. Бер ыңғайҙан ул егеттәрҙе лә ҡарап йөрөй.
Уға дандан оҡшай. Ошо егеткә кейәүгә сығыр инем. Ти. Егеттәр күңелһеҙ генә ҡайтып китәләр, дандан да ҡайтып китә. Бар, хәл-әхүәлде Хакимгә һөйләп бирә. Хаким уға баҙарға барырға, унан тырнаҡлы бәтинкә бирсәткә һатып алырға ҡуша. Дандан быларҙың барыһын да үтәй кис булып, ҡараңғы төшкәс, дандан батша һарайына китә. Ҡоймаға барып еткәс, дандан күп уйлан тормай, тырмашып, ҡоймаға менеп ултыра менгәйне. Барыһы ла күренеп тора. Кәртә уртаһында, ҙур ҡаҙанда бығыр-бығыр бутҡа ҡайнай. Ҡаҙан тирәһендә 40 ҡыҙ йүгерешеп йөрөй. Ә Нәркәс үҙе балконда ултыра. Дандан ҡыҙҙарҙың ситкәрәк китеүен аңлап тороп, ҡойманан һикереп төшә лә бара һалып, ҡаҙанға йоҡо дарыуы тамыҙа, шунан ағас башына менә лә ултыра. Бер аҙҙан ҡыҙҙар бутҡа ашарға ултыралар. Нәркәс үҙ күҙенә үҙе ышанмай. Ҡыҙҙар барыһы ла бутҡаны ашап та бөтөрмәй. Йоҡоға талғандар. Ул шунда уҡ бер хәйлә барлығын һиҙенә, тиҙ генә эйелеп ҡулына ҡылыс ала ла үҙ урынына ята. Бер аҙҙан уның янына дандан инә. Нәркәс данданды күреү менән шатлығын йәшерә алмайынса тороп ултыралар. Таңға тиклем ултыралар. Таң һыҙылғас, дандан ҡайтып китә. Иртәгеһен Нәркәс йоҡонан һуң ғына уяна ла баҡсалағы күлгә килеп йыуына башлай. Шул саҡ ҡайҙандыр ҡара болот килеп сыға ла. Нәркәс тапҡырына еткәс кенә ҡулдарын сығарып, уны һауаға үҙе менән күтәреп осоп китә. Ҡоттары осҡан ҡыҙҙар батшаға йүгерәләр. Батша быға бер ҙә көйөнмәй. Ни өсөн тигәндә, ул Нәркәсте кемгә бирергә белмәйенсә аптап бөткән була. Алла бирҙе, Алла алды тип кенә ҡуя. Батша ҡыҙының ҡайҙа икәнлеген белергә тип ҡала. Ситендәге күрәҙәсене үҙенең һарайына саҡырта. Батша бөтә хәлде аңлатҡандан һуң, күрәҙәсе уға ҡыҙының ҡаҡтау артындағы ҡаһҡаһа тигән дейеү батша ҡулында икәнлеген әйтә. Күрәҙәсе батшаға күгәрсен бирәлә. Ошо күгәрсен ҡайһы егеткә ҡунһа, шул кеше ҡыҙынды барып эҙләп тапһын ти. Батша шунда уҡ был хәбәрҙе иғлан итә. Күгәрсенде осороп ебәреү менән, ул дандандың иңбашына килеп ҡуна ла үләй башлай. Башҡа егеттәр бының менән риза булмайҙар. Улар данданды ғәскәрһеҙ булыуында кәмһетеп, күгәрсенде яңына осороуҙы талап итәләр. Батша икенсе, өсөнсө тапҡыр осорғас та, күгәрсен яңынан дандан иңбашына ҡуна. Быны күреп, батша малайҙары тамам өмөттәрен өҙөп ҡайтып китәләр. Дандан хаким менән кәңәшләшкәс, хаким уға ятып ҡалғансы атып, ҡал тиеүләр кәрәк-яраҡтарын алып, юлға сығалар. Ибаралар бара торғас, былар арыйҙар бер яр ситенә туҡтап, ял итмәк булалар. Яр ситендә ҙур бер тирәк үҫкән була. Ҡараһалар, унда кем ошо ағастың япрағын алып, яралы ерен уға яраһы умала ботағынан яһалған уҡ атылһа, бөтә сихыр юғалак тип яҙылған. Дандан бер тоҡ япраҡ өҙөп алыуҡ өсөн күп итеп ботаҡ һындырып ала. Дандан менән хаким юлдарын артабан дауам иттерәләр. Бара торғас, ашарға ғазыҡтары бөтә тағы бер яр буйында туҡтайҙар. Дандан һунарға сығып китә. Урманда йөрөп ятһа, ҙур бер ҡара нәмә күреп ҡала. Яҡыныраҡ килһә, бер ҙур ҡош икән. Ҡапыл ҡош данданға башын борала. Телгә килеп, ҡотҡар инде мине, зинһар өсөн мин һиңә ғүмерлеккә ҡол булыр инем, ти. Был ҡош аждаһа утына янған икән. Дандан тиҙ генә баяғы япраҡтарҙы килтереп янған урынды уа башлай. Ни күҙе менән күрһен, уған ергә ҡауырһындар, үҫә башлай. Шулай итеп, дандан ҡошто үлемдән ҡотҡарып алып ҡала. Ҡош алдағы юлдың бик оҙон булыуын әйтә. Былай ғына барһағыҙ, ғүмер буйына осона сыға алмаҫлык юл әйҙәгеҙ, үҙем ултыртып алып барам, ти. Ҡош осор алдынан данданға ҡырҡлап, 40 кәзәһе әҙерләргә ҡуша. Шулай булмағанда, оло диңгеҙ аша сығып булмаясағын аңлата. Улар 10 көн буйы диңгеҙ өҫтөнән осалар. Ярға еткәс, ял итеп алғас, ҡош егеткә былай ти: минең фәлән тау башында балаларым ҡалды. Шуларҙы ғына күреп китәйек. Егет быға риза була. Баралар, ҡош балалары иҫән-һау була. Ҡош балаларына аҙыҡ килтерергә тип сығып китәлә. Оҙаҡ та йөрөмәй, шыйлап килеп, кире ояһына төшә. Был ҡоштоң балаларын бер бөгөлһә, тау булған, бер һуҙылһа, ҡойроғо күренмәгән йылан килеп ашан китә торған булған. Әле лә шул йылан уттар сәсеп килә ята икән. Дандан тиҙ генә Булат ҡылысын ҡулына алып, ағас башына менеп ултыра йылан. Уның янынан уҙып барған саҡта ғына ул ҡылысы менән уны урталай өҙә, саба ла ҡуя. Йыландың ҡаны даръя булып ағып китә. Ҡош данданға ҙур рәхмәттәр әйтә, күтәреп ала ла был урындан осоп китә. Хаким
Коштың балалары эргәһендә торып калай осалар. Болар гый осалар оса торгас, кош алда сихырлы ут сихырлы бейек таудар осырар. Теге уктарыңды әҙерләп куй тип бара торгас, дандан алда урғылып сығып яткан. Ут таҫмаһын күрә, был ут кеше яҡынлаша башлаһа, һауаға тоташа икән. Шул ерҙә ҡуш телгә килеп, әгәр ҙә ошо ут өҫтөндә осоп йөрөгән турғайҙы атып төшөрһәң, ут юҡ булыр ти дандан атып ебәргәйне. Турғай өлтөрәп килеп төшә. Шул арала ут та юҡ булар табан китәләр бара торгас, ҡаялары күккә олғашып торған бейек. Бер тау күренә тау башында, ҡош әйткәнсә, бер кеше тора дандан әлеге тирә, уғын алып, был кешегә ата, кешегә уҡтың барып тейеүе була. Кешелә тау да юҡ була. Осо-ҡырыйы күренмәгән тигеҙлек барлыҡҡа килә. Дандан артабан китә бара торгас, йәнә бер тау күрә, бында 3 ағайыны йәшәгән була. Уларҙың береһен әркәсте урлап киткән ҡәһҡәһе икән. Ошо ерҙә ҡош данданған әркәс, бына ошо тауда, Тибыл тауда 3 ишек була. Дандан килеп, бер ишекте асып бәрһә, бер ҙур дейеүҙең әркәс алдында йоҡлап ятҡанын күрән әркәстең данданды күреүе була. Йоҡоһонан уянмаҫ, борон дейеүҙе үлтер ти. Йоҡлап ятҡан дошманды үлтереү егетлек түгел ти ҙә дандан ҡылысын табанына сәнсеп дейеүҙе уята. Дейеү уянғас, ҡына дандан, уның башын сабып, өҙәдандан нәркәсте тышҡа алып сыған әркәс, уға икенсе дейеүҙәрҙә лә тотҡонда йәшәүсе ҡыҙҙар барлығын әйтә. Дандан әркәсте тышта ҡалдырып, икенсе ишектән эскә инә. Бер дейеү Мәликәбаныу исемле ҡыҙҙың тубығына башын һалып, йоҡоға талған Мәликәбаныуҙың үтенеп һорауына ҡарамаҫтан дандан дейеүҙе йоҡоһонда үлтерергә риза булмай. Ул дейеүҙе ҡылысы менән төртөп, уята ла, сабып үлтә. Мәликәбаныу менән дандан был дейеүҙең дә үлтерелеүенә ҡыуанып тышҡа сыҡһалар, нәркәс урынында юҡ. Дейеүҙәрҙең иң кеселәре нәркәсте үҙенең өйөнә алып ингән дә ишек урынын ҙур бер таш менән ҡаплап ҡуйған икән. Дандандың быға бик асыуы килә ташты шыуҙырып, ишекте асһа дейеү килеп сыға ла, данданды һыуға ташларға уйлай. Ошо ваҡыт Мәликәбаныу дейеүҙе ҡылысы менән үлтерә, саба. Шул арала ҡайҙандыр дейеүҙең әсәһе бер әби ҡиәфәтендә килеп сыға. Ҡош быны күреп, данданға хәҙер үк әмиҙе, ат тип ҡысҡырып ебәрә. Дандандың атыуы була, әбей. Шундай әсе тауыш менән ҡысҡырып ебәрә. Уның тауышына бөтә ер дейеү пәрейҙәр менән тула. Был дейеү пәрейҙәрҙең ҡойроҡтары һауа менән тулы ҡыуыҡтарҙан тора икән. Шуға улар бик шәп осалар дандан уғы менән берәм-берәм. Теге пәрейҙәрҙең ҡыуығын тишә, атып тора. Мәликәбаныу төшкән. Бер дейеүҙең башын өҙә сабып тора. Улар һуңғы пәрейҙе юҡ иткәс, улар янына ҡош килеп етә. Бөтәһе лә сәмрығышҡа ултырып, юлға сығалар. Бер аҙ ваҡыт үткәс, хаким янына ла килеп етәләр. Хаким бик шатлана, ҙур шатлыҡтан. Улар көн 3-тән бында ҡунаҡ булалар. 4-нсе көн Мәликәбаныу данданға былай ти: «Һин мине ҙур бәләнән ҡотҡарҙың инде, бер һорауымды үтәһәм, һинең менән мәңге бергә булыр инем. Минең 12 йыл буйына күрмәгән атайым янына барайыҡсы» ти. Шулай ти ҙә Мәликәбаныу 4 бөртөк сәсен алып яндырып ебәрә. Былар янына 4 күгәрсен 4 осонан тешләп балат килтереп йәйәләр. Дандан хаким Мәликәбаныу менән нәркәс сәмрығышҡа ҙур-ҙур рәхмәттәр әйтеп, хәҙер теге балаҫҡа ултырып осалар, күҙҙәрен асыуға балаҫ. Уларҙы ҙур бер ҡала ситенә килтереп төшөргән була. Хәҙер былар нисек батшаға барып күренергә тип баш вата башлайҙар. Күп кенә уйлағандан һуң данданды батшаға күрәҙәсе итеп ебәреп, ҡыҙының бөгөн киләсәген әйттерәләр. Батша тәүҙә ышанмай. Шулай ҙа күрәҙәсенең был һүҙҙәре ысын булып ҡуйһа тип ҡыҙын ҡаршы алырға әҙерләнә башлай. Күп тә үтмәй, ҡыҙ иптәштәре менән балаҫ өҫтөндә батша кәртәһенә килеп төшә. Батша тәүҙә үҙ күҙенә үҙе ышанмай тора. Аҙаҡтан ҙур мәжлес ойоштора, данданға үҙенең ҡыҙын бирә. Дандан бында оҙаҡ тормай, нәркәс тә бит. Үҙ йортона ашыған нәркәсте бөтөнләйгә юғалттыҡ тип ҡайғырып ултырған ваҡытта ата-әсәһе янына нәркәс, дандан, уның иптәштәре килеп инәләр. Нәркәсте данданға икенсе ҡатынлыҡҡа биреп, бында ла аҙнаға яҡын байрам итәләр. Аҙаҡ килеп, дандан үҙ атаһы янына ҡайтырға була. Улының иҫән-һау булыуын өҫтәүенә 2 килен дә алып ҡайтыуын күргәс, атаһы бик ныҡ шатлана. Хаким данданға: «Дандан, һинең егетлегеңде күрҙем.
Инде минең кызымды ла өченче кәләш итеп алды дандан хакимдың кызын да ала бик зур туй яһап, 3 батшалыкка хуҗа булып, дандан әлегә көнгә тиклем яшәй ди.